Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Galuh Permatasari, NIM P19069, kelas P19B. Selamat siang, Bapak. Siang. Apakah benar dengan Bapak Karman? Iya, benar. Sebentar, saya cek gelangnya dulu. Oh iya, benar. Perkenalkan, saya perawat Galuh Permatasari yang bertugas pada hari ini pada pukul 7 sampai 2 siang ini. Di sini saya akan melakukan penilaian batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak dengan mudah dan maksimal. Selanjutnya, ikuti instruksi saya. Letakkan tangan kanan Bapak pada dada, lalu tangan kiri Bapak pada perut atau abdomen. Tarik nafas, hembuskan perlahan. Apakah Bapak merasakan perut Bapak mengembang? Iya. Kemudian tarik nafas dalam-dalam 2 kali. Lalu yang ketiga, tarik nafas, tahan sebentar, lalu batukkan ya Pak. Iya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, batukkan. Baik Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baik Bapak, jika tidak, saya permisi. Bapak, selamat siang. Iya, siang. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.